Sangrong sal phungo routine checking khlai tongmani jorao khorokba Bangladesh no arrest khlaikha Udaipur Maharani outpost ni police. Patimung Maharani naka point ni koktwma. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo khorjak tabuk police. Sal phaikha hwnkhe chaya lama twi kebo dor bera ba suwi Tripura hasteo ayang narni bororok habaimani koktwma kwsai phaio, abo hai kheno haino hai sangrong sal phungo routine checking khlaimani jorao khorokba Bangladesh no arrest khlaikha Udaipur Maharani outpost police. Borokni mung Gumul Rabali, Mohammad Sagar Ali, Samsul Hok, Sumon Reza, Shakil Sheikh. Patimung Maharani ni naka point ni koktwma. Patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno twi borokno kok swngbinimani yagulo saimankha borok Silasorini simi Agartala phaising phai tongmani hinwi. আজকে সকাল নাগাদ আমাদের মহারানী আউটপোস্টের নাকা পয়েন্টে ভেহিকেল চেকিং চলছিল। তখন ওদেরকে একটা গাড়িতে পাওয়া যায় এবং সন্দেহ হয়, তাদেরকে নামিয়ে জিজ্ঞাসাবাদে জানা যায় তারা সবাই বাংলাদেশের নাগরিক। তো সেই মোতাবেক তাদেরকে ডিটেন করে নেওয়া হয়। এখন আইন অনুযায়ী যা করার তাদের সম্পর্কে করা হবে। মোট কতজন বাংলাদেশি হিসেবে? পাঁচজন, পাঁচজন বাংলাদেশি নাগরিক। স্যার, বাংলাদেশের কোন জায়গা থেকে? এই চাঁপাইনবাবগঞ্জ বলে বাংলাদেশ। তারা কি উদ্দেশ্যে ত্রিপুরায় এসেছিল? সবাই এখানে কাজ করার উদ্দেশ্যে, কেউ রাজমিস্ত্রি, কেউ কাঠমিস্ত্রি কাজ করে। কবে নাগাদ ত্রিপুরায় এসেছে? ওরা বললো কিছুদিন আগে ত্রিপুরায় এসেছে কাজের সন্ধানে, আজ আগরতলায় যাচ্ছিল কাজ করার উদ্দেশ্যে। মানে মূলত পরিযায়ী শ্রমিক হিসেবে কাজ করার জন্য এসেছিলেন ত্রিপুরাতে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, কাজ করার। এখন কি পাঁচজন কি ডিটেইন করেছেন আপনারা? হ্যাঁ, পাঁচজন। তাদের নাম কি কি, স্যার? দেখতে হবে। তাদের নামটা একটু দেখে বলতে হবে, পাঁচজন নাম। আমার নামটাই মুখস্থ নেই। A khorokba Bangladeshi Tripura hasteo bahai khe haphaikha abono twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai kheno Bangladeshi rok border bera basui Tripura hasteo hapaimani patimungno rwgwi border mwrwknairokni mungwi kaisa kadal bidal swngmung. Patimungno twi tamo saktharmung naharjakno abo jorano kok sanai. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.